nombor hóbor. Arkan Armi Mog bagir torfóttun Arkanor bútore zedún Mog bagir kontrolot asé zaga, zedún Mog bagir kontrolot asé zaga ókkol iín beggúnor máze Bormá zibá 12 kelas asé íbaré 2024-2027 ekedemik yar ibár tulata cúru gorí Boma sa zibá asé íbaré, yáni zibá Mema sabe zibá asé íbaré, Rekain sabe bodoli félaibo buli hoiyóre, Bormár fonná zibá asé íbaré, Mogor fonná, Mogor fonnár uzu bodolibo hoi Arkan Armi Mog bagittún hoi diyé. Aró yar age tulata, aró yar age foijjonto, aró Ruáingga zedún itihas ókkol asé Arkanor máze, ar oinno oinno thairenta ókkolor kaháni ókkol beggúnoré buzáiyoré, ehón solodde Mogor histori ókkoloré kitabor máze ed goríbo buli hoiyóre hoiyé, zeilla niki fottí uggúa Bormár thairenta ókkolor rosom, ar kobbiya ókkol, ar sombo ókkol, iín beggúnoré buzáiyoré Mogor gín gola dibo de cúde, en hoiyóre Mog bagittún elan goijjé. Dui nombor hóbor, Bormár e kúlottún Thennafor uzu dabai fargara ar iligel sis ókkol fargara, iínoré age kucíc goijjé de yáttun baré bicí gorí, ehónor thaimor máze aró doromoro gorí kucíc gorí, endilla hóraf ham ókkol iínoré bondó goríbo buli hoi Bangladecór BGB ye elan goijjé. Aró fúañti fúañti Thennafor tulata Ukiya foijjonto zedún hóraf ham ókkol asé, zeilla niki dabai códori gorá, ar hátiyar ókkol loi gundagiri gorá, ar manúic ókkol dóri dóri bena usúri thiañ kúza, ar onlainot zuwa kéla, aró dhoilla bodhoilla hóraf ham iín beggúnoré Bangladecór gobormenottún bondó goríbolla taraturittú taraturi kucíc gorát asé. Ar Ukiyattu Thennafor foijjonto zedún fara ókkol asé, fara iín beggúnor máze fottí farallá ekzon ekzon zimmadar. Endilla honó hóraf ham gorí táke de óile táile itaráre gobormentor hátor máze taraturittú taraturi dóra dibolla Ukiya Thennafor MP Cáhjahan Códuriye hoiyé. Tin nombor hóbor, ehónor thaimor máze Arkan Armi Mog bagi loiyóre Mema Jantar dormiyanor máze zibá doromoro maramari ór ibár máze Arkan Armi Mog bagir torfóttun bicí luksan ódde yián dekí Arkan Armi Mog bagi ókkole Ruáinggar hókolla hátiyar dóijje de guruf ókkolor uore dhoilla bodhoilla enzam ókkol diyat asé. Itarár uore lagatar enzam di di Arkanor máze asé de kessú bacinda ókkoloré becá bicí zulum ókkol gorér, zendilla ARSA, ARA itarár sáñt der buli hoi enzam lagai. Yián óilde ekkán Mog bagi ókkolor polisi, zeéne fare ene Arkanor máze asé de bacinda ókkoloré dhoilla bodhoilla hóraf hamor máze cámil asé hoi enzam lagaiyóre lagatar zulum ókkol gorái. Toi báiyain ókkol, Arkanor máze asé de bacinda ókkolor uore endilla hálot soler dinottú din. Añára ítarallá bicí dua goijjóm. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó báiyain ókkol, onorá beggún bála asó né? Añára onorálla ekkán bicí dhoóñr ocántir perecanir hóbor loi onorár muúntu aiccóm de. Kiyólla hoilé, eilla óile añára Ruáingar fiucar de asé, ekkuar mazé dóngco ói zaiboi. Kiyólla, e báire bái, honó muhábbot nái, honó de asé rahám nái, mari mari de asé letrinor gañtor mazé góla félai de yíanolla. Toi onorá ottú fotó dehódde, bái ibá de asé, uggúa Ruáinga mujahid, ARSAr mujahid, nize bade nizor koumolla bodola loibolla, nizor maa boinaindor bodola loibolla, nizor decót zaiyóre Mog zalem loi larái goijjé de héinla uggúa fua. Tará tinnúa bái asé, tinnúa de asé, héinla mujahidor mazé goilla. Toi aró fúañti Yasinoré dehódde, ibáye de asé, nizor maa boinaindolla larái goittó zaiyóre de asé, Mogor átor mazé dóra háiye de héinla hiru ókkol. Te aziya decót kemfót aái de asé, kessú thiyar ham, bikesor ham goré fuabáye, fuabár nam óilde Abdul Háfez, kemp 15 Zamtulir H bolokor. Toi fuabáye hodún fúañijjagiri goijjé, óde óde uitaré ARSAr bútottu fuain boli hoór. Toi fúañijjagiri goijjé, ítar bái uggúa de asé, ze maijjé tar bái uggúa de asé Malaysia zadde, thiañ no fai, thiañ no táke de yíanolla, thiañlla mojbur óiye de. Toi e Abdul Háfez bái uáiye de asé, thiañ 3 lak thiañ udár diyé. Toi udár diyé bar thiañ ín mage no de, héilla héilla mazé ezzon ezzon mon halahali ói giyói. Mon halahali ói giyói de, deri ói giyói uá. Toi yala óde óde fúañijjagiri hísafe ite thiyar ham goré, ar din de asé, thiañ mager bar, thiañ diyum buli hoi, tará de asé bátor dor diyé. Bátor dor di de asé, hánar tána hábai, tar foddin abaró hédin de asé eri de félaiye. Itará plan gorí táikke, itará só hát bái asé gura gura, manúic óile tará gura gura zará maijjé. Toi bái uá Abdul Háfez táke de H8-or, itará táke de H7-or. Te yala bátor dor diyé, gom ói giyói, ar din de asé zettót dhaikké, thiañ logái buli hoi ratiya, toi dhaikkíbar thiañ lagiyé, Tiañ lagiyé de hétunor mazé de asé, berai dóri de asé báiware mari félaiye. Maijjé de maijjé, uggúa háfes fua, uún de asé bañal ókkol, ibá de asé uggúa alem fua. Zogorá di keén hoói holla adde félai diyós. Holla félai diyé, félai diyé, kemfor bútore hísafe, gór bútore taré gañraiyé. Gañraiyóre baiccú uçér ba raái no fari, gór bútore ekká lettín asé, lettínor bútore golai di félaiye. Te aijja 11 din farai baade 12 dinor din Abdul Háfesoré faiyé diyé. Allar hókum hámaka hín de asé raái no faribó. Toi báiyain de ziín, ar dui bái ziín asé Abdul Háfesor, tará de asé oinno mikká kidnap goijjé buli hoói, tiañ foicá loi bout mikká zaiyóre de asé tuaiyé, no fa. Ítara tái zodi oinno zone kidnap goijjé. Toi last-e kintu baiccú uçér ba dhákor maincé de asé hóbor hoiyé. Toi gór bútore lettínor mazé algai saádde, eçé de asé, iya, Abdul Háfesor mora. Toi eçé aró fouthar mari diyé, lettínor fouthar mari diyé. Toi ein loile añárar koum keéngorí basiyum de yían onorá soón. Gura masumoré no rakér, zibá alhám asé, ibáre de asé mari baade e baiccáre esid dháli diyé. Házar házar héinla baiccá nize nize kidnap gorí tiañ loi féler, mari féler, ki nile féler. Toi añára ein loile de asé keéngorí thikiyum, añára báiye báiye maramari, báiye báiye dóradóri, ezzone ezzon rahám no goillé, te añárar future keén óibo de onorá báfone. Duniyar mazé zodi uggúa háfes fua, aró de asé ARSA-r mujahid, eén cúndoijja uggúa fuaré notun biyá goríbolla besara fúl tuli diyé, engagement óiye de héinla uggúa fua. Aijja de asé lettínor gatot de félodde 3 lak tiañ. Tuáñra fouti fúzi no farile no fúzo, báiware keéne mari failla? Ítattu de asé 6 lak tiañ bikesor simot accíl. Híin odde loibálla moncá goríyore goijjíl buli hoór. Toi de asé ehón honíkiyóre dóri no fare, maiyafuainnún dóijje, toi morotfuainnún dáiye buli hoór. Toi zará maijjé, tará de honó hári no faribó kemfor mazé. Toi Allaye de asé oinno zone héinla de asé dilor mazé kolfona gorí táile dó añára Rohingya báiyain ókkol ezzon ezzon ducmanai goríbolla táile dó maf gorí diyó báiyain. Yalla añára hodún musáfer, ar decór mazé aái táikki de, añáráre de asé Mog Bormaye zulum gorí mari félaite félaite, yá de asé, hé ham de asé añáráre añára goillé, añára táiyum de hoçé ekka gorí báfi só sai. Toi báiyain beggúne ki share gorí diba, beggúne fúne fan. Toi bicí ocánti laiggé báiyain, dua goríba Abdul Háfesolla. Toi hóbor goi, añí onorálla arekkán de asé Bormar hóbor loi onorár muúntu aiccí. Nize baze Mogor hóborottú hoódde ARSA-ye Lobboi ar de asé Medai, héinla Zumossóra, héinla sairgán farar mazé hámla goijjé de yían, aziya yó thékka thékka de asé Mogor hóborottú Nure Ziyar hóbor zibá hoó íbattú onorá fúni faribá. Toi hítara hoitó saádde militeri loiyóre ARSA loi uggúa óiye de asé hámla gorér hénkor. Militeri yó hétunot hámla goijjé, 1 tarikor lóti hámla cúru goijjé, ARSA-r mujahid ókkole yó 1 tarikor lóti hámla cúru goijjé. Toi de asé yíanolla buli ítara hoódde ki militeri loi biyasana gorí goijjé. Ehón de asé ARSA-r báiyain diyó de asé hámla cúru gorí de félaiyé. Toi untú de asé militeri einla program goijjé de, uttú de asé plane loi hámla gorí age de asé er base ókkol asé, ítara de asé áñtiyar ókkol zomaiyé, dhoóñr dhoóñr gáñthi ókkol goijjé. Zeén niki ódode militerir tanacók accíl, héinla nemre accíl, íin ódde ítara mojut gorí goijjé. Íinoré agottú maribó plane loi. Toi untú de asé navy loi aiyóre de asé uçibó. Navy loi aiyóre de asé kintu border border uçiyóre de asé héinla gorí hámla goríbo hoór. Ar de asé Rasidom nunor mazé militeri uiththé hoódde héinla fúna zar. Toi mora tohón cufai no fare Mog bagi ókkole. Gañte gañte foóse foóse moijjé de híin. Toi añára onoráre dahái no fari de kiyólla hoilé, añára híin de asé midiyar giya pes ói giyói, yíanolla buli eçé daháile añáráre block gorí félaibó. Toi yíanolla buli mora dahái no fari de. Toi aró de asé, ar dhákottú militeriye militerire marer. Óilla hoilé, giya Kecen Peni zeçé asé, héçe de asé, tolore áppe, ódode Mog bagiye héçe yó zuk diyé. Tolore áppe óile de asé, bagi ókkol zedún asé, híine fúbong gorí militeri loi lorai goré. Toi militeri yó de asé, héçe Kecen Peni loi ziyán asé, Kecen Peni ziín asé, iínor mazé de asé, Indiyar border loi zaga ókkol asé de, iín de asé, bagi ókkole dohól goijjé de, híntu hári loibálla militeri ela zobordos lorai gorér. Híntu Iraboddi to, híntu de asé Aikka forore Copro mazé bicí maramari soler, héçe de asé yiántu Mog bagiye kessú gáñthi ókkol militarittú loi félai faijjé de, héçe átiyar ókkol beci beci loi félai buli hoói dahár. Toi Mog bagir, Mogor hóbor zibá Nure Ziya asé, ibáttu de asé aziya hóborottú dahár de, héçe bidiyo dahár de, ARSA-r kessú ki, guli ar de asé uggúa walic, kessú de asé dana, gulir dana, ar de asé kessú héinla uezung, hoó sororiya, iín faiyé buli hoói tará dahár. Toi aró de asé ARSA-r along uggúa faiyé buli hoói mora, hénkoiyóre hoór, no dahá kintu tarár hóborottú hoór dua. Toi híin de asé tarár koumoré biccác dibálla hoór dua. Toi Mog bagi ehón zeçé ARSA r báiyainde fight goijjé, héçe de asé, Mog bagi ókkol uçér. Toi héçe Ruáingga ziín de asé, Mog bagi mazé goillé iín de asé, tarár fúañti sáti nizar goi. Kiyólla muúntu dibálla, Ruáingga gún agottú muúntu dibo. Toi onorá Bormár hóbor sai faribó, alhamdulillah, Bormár hóbor ehón cúndor dahá zar, military ye de asé zobordós hámla goríbolla éilla toiyari gorér. Toi añárar ARSA r mujahid ókkol ye mouka faiyé, itarár sáte sáte itará hámla goríbo de yían. Toi báiyain, onorálla hóbor gán ainnom, baiththá gorí dua goríba. Añárar mujahid ókkol beggúnolla zedún asé sóiyi dile Arkan loibálla ham gorédde itarálla. Toi hóbor gán eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andár óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andár no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.